kätes tassides kohv hõõgub. Põlvini lumes, ripsmete tähes ära üle näo. No, sina! Homme kohvikus näeme! Puudutad huultega ta kuuma valmidust. Järsku puhkeb sinna lumivalge vesiroos. Noh, ma tean küll, sa ei saa sinna midagi parata. Esitab meile Laine Lehto seades popurrii ansambli repertuaarist. Klaveril Laine Lehto. Esitab Piret Laikre laulu Luiged.
näeme 7. klassi neiu Meeli Kombe moekollektsiooni ilme. Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down. Before you came round, I was heading for a small disaster. Before you came round, I was ready to Koorilauljad olid selle reaga edas.
Neil kippus ikka välja kostuma, aeg tuli maa ja mere päev. Siis tuli paus. Alles siis külas silm mõnda seletas. Paul Rummo kirjutas Sirbis ja Vasaras punkti kohustuslikusest ekstra. Ometi kõik manitsejad eksivad ühes ja olulises tões. Nimelt on iga värsirida autonoomne ühik. Olgu värsirja sees millised märgid tahes. Seepärast kangastubki Koidula nägemustik kogemus aja tulemises maa ja mere kohal. Aeg tuli maa ja mere päev. Madis Kõil kirjutas traktaadi või essee aja niisuguses tulemises. Ainult autonoomne värsirida võimaldab niisuguse poeetilise nägemuse sünni. Just niisugused read põhjendavadki luule paratamatuse inimese elus. Pühitsevad luule autonoomsuse. Meil aiaäärne tänavas, kui armas oli see, kus kast eelas põlvini me lapsed jooksime. Kus ehani ma mängisin küll lille rohuga, kus vana taad käe kõrval mind tõi tuppa magama. Küll üle aia tahtsin siis ka kombel vaadata, laps, oota, mustis ta. See aeg on kiir, kui tuleb. Aeg tuli maa ja mere päev. Silm mõrda seletas. Aeg tuli maa ja mere päev silm mõrda seletas. Ei poolt nii armas poolt seal kui küla tänavas. Aitäh! Hans Heikki Metsama 9. klassist esitab Hendrik Sal-Salleri loo Nii sind ootan. Kitaril saadab Robin Mäetalu. Thank you.
tackle see. Suudlused sulle, see on ainus, mida teha veel. Saadan kuusu juurde, et ta näitab sulle tee. Klasside karakter ja showtantsurühm. Tantsusäde Inge Jalakalt. La la lech. Thank you.
Lotta Meet 8. klassist esitab meile luuletuse. Kuuendast klassist esitab Jalmar Vabarna loo Muu ei loe. Kitarril saadab Robin Mäedalu. Thank you.
robootika kool. Olle Arak on robotimeistreid nii hoolega juhendanud, et ees ootavad võistlused Taanis. Sander, mainisid ennem, et ka sina tegeled väikest viis robootikaga. Kas oled ka mõne roboti valmis teinud? Ei ole. No võt, kui tore. Jah, aga ma oskan juhtuda neid. Oh, kuidas? No see on hästi keeruline, et sa pead võtma telefoni. Ja siis põhjutada. Ja ei tööta. Näed sa siis. Igal juhul niimoodi see peaks töötama. Selge, katsu sa siis enne järgmist etteastet ära ühendada. No, ma annan endas parima. Nüüd esinevad meile 3-2 läks Priit Pajusaare looga Robot. Tiina Jää, 8. klassist, esitab Juhan Leivi proosapala Ilus suvepäev oli. Meil on külje nagu pidu üks seda. Meil on vamm enese kodus.
Oh, kurvades kurva pank. Pääsukse ja tõus kõuemad ralli. Nagu on nüüd pääsukse tõus näinud. Lendu võivad mistavad. Vidi, vidi! Korraga lendas üks neist. Oma lõgu tunnes. Nagu nool lahtis ruumis siiski kampri. Ja halas peagust kakend. Punts ja punts. Veekord. Halali vaist loomaks näha. Kuidas ta enese eksituse rohkeks langas? Ma hüppasin, et ta rohkem pead hüüa ei saaks. Hakkame. Ja mulle mõnestas väikes palju ülikonniks kõrgit saaks kavada. Ja vihku võtta. Oh, kuidas välides. Kuidas tuksus, kui sõna sudama sõrmed vahel. Nagu väliselt asku kuli vedlake, millele nõelaga küll kõrgatud. Kuidas ta karikutis sinu väike sudama? Kuidas liikumatult vaadis, kuidas ametlik saad sõnud. Ruttu astus sinu sõna kõrvata, et ta piinne lõhenda. Ja asendi juhu. Midi! Lühiskõne pääsmus üle. Tänu, vabaduse hüüe. Ja kümnete sälitus mõhtudes tänas lõue. Kohti ja naab lõue. Ja kadus üle pärnade kalmud lõue. Kus ta pesa oli. Kuidas oleksin mina tale järele lennanud? Aga ka minugi hommik läks uusmaks. Seda väikest head kui täna tõlle. Ja aasta pikkuste vaikuvad päevad ered. Tuletsin meelda. Esimese laulu. Aitäh! Sten-Erik Liiv, 9. klassist, esitab Mihkel Mattiiseni loo Pea meeles head. Klaveri saadab Laine Lehto. Sa kogu elu oma laululood, kord kaotu see kord võib.
toimub sinu sees. Sa kogu elu oma laulu lood, kord kaotuse, kord võidu koju tood. Liigume taas moemaailma. Näeme 8. klassi neiu Lotamedi moekollektsiooni Jersey. Ja Robin Mäetalu Vaiko Epliku looga Nelgid.
unustasid oma kõrgid rongi. Unustage selleks nad ehk ongi pingile tulnud aga peesle ja lingile alles tulla meelde. Unustasid šampust mulle tuua, nartsin kodus soovides ma juua, sina aga minne seda tooma, unustasid laulma enda looma. Teatrisse mind unustasid viia, nüüd on päris kindel enam siia, oodatud sa pole minu sengi, ümbritseb traataida sa ei mängi enam. Sest sa unustasid oma nelid rongi, praegu mõtlen, et nii parem ongi. Iga nelgord näitab saama päev, meile armastusest aitab. Põhistades unustada, mõndagi kui tõnneks mulle tõid ka. Kinobiletid ei kahjuks meelde, su kolmud tulnud kohal olla tollen. Unistasid minust avas jäädi, minu aga üksikesed filmi, lahkusin ja peitma pidin silmi. Kuigi endist õrnust pole keeles, armastus nüüd hästi püsib meeles, tässid mulle tulpisid ja roose, pöhjustavad musvad vaid neuroose, proovinud me ammu kõiki poose, kes kõmpi kõnnisid ja mängu toose, kas aasta pärast olemegi koos me ja millest arvastus see on see koos me. Mille ikka killub viimastane saatus, aeg jalgab kes teab mitmes vaatus, iga nalgab täitab saabu maha päevnel meile armastusest aitab. Ja kui see ei aita, siis ehk aidab päev, mille armastus meid paneb paika. Kreeta, lõpetad sel aastal Kuressaare gümnaasiumi. Kas oled kõik 12 aastat gaalakontserdil esinenud? Ma arvan, et kõik päris mitte, aga üsna on küll. Mida sa enda kooli juures kõige rohkem hindad? See on raske küsimus. Kartulikoteet. See on hea pakkumine, aga ma ütleksin, siiski, et kõige enam oma kooli juures ma hindan meie armusaid õpetajaid. See on väga ilus ja siiras vastus. No nii, Robin. Milliseid lilli tavaliselt tütarlastele kingid? Või eelistad neid üllatada muusikaga? Ennem roosid ja siis muusika. See on väga ilus. Aitäh! Suur tänu teile, Robin! Meie 15. gaalakontsert on jõudnud viimase etapini. Täname kõiki esinejaid, juhendajaid, valgustuse ja helitiimi. Täname KG gaalakontserti hinge ja peakorraldajat Laine Lehtot. Ja enne veel, kui lavale astub sõleseppade segar, pakume välja vaba mikrofoni. Kas saalis on sõnasoovijaid? See on juba üks paistab. Tere, mina soovin edastada soojad tervitused ja tänusõnad koolidirektor Toomas Takkise poolt ja koolijuhtkonna poolt. Suured tänud kõigile esinejatele, juhendajatele ja loomulikult kõige suurem tänu siis kuulub peakorraldaja Laine Lehto.
see on veel kõrge, kes sooviks sõna saada? Tundub, et ei ole. Meil esineb rahvatantsurühm Sõlesepad tantsuga suvetules. Aitäh, et veetsite meiega loomingulise õhtupoolika.